Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun ekkán hóbor fúinni diya. Iín hóbor untú untú feçaile yare, ze tará niki bídiyo banar, bídiyo banar de bídiyo banaiyar bicí golot. Bídiyo banaiyé ze honóggua cenelor mazé ze honóggua bídiyo banaiyaré tulí diyé, yá YouTube ot tulí diyé, yá Facebook ot tulí diyé, endilla mani gorón mani, héçe bútore honnúa hóraf, honnúa gom, hone ki gorédde, iínor tabbegiri gorón. Dalaliyot ebbe no fangori gori ar hóbor hó fangori gori are balai gore fangori gori are rekan firni mari mari are, rekan firni mari mari are, mok firni hoiyó na. Wallah, bicí guccá uçé né, bicí ulda fulla hoitó mone hoó né. Ezzoinna ham no de hétolla buli are ulda fulla hoitó mone no hoó. Toi hétolla hoóidde bái, enekká laijja lóti ziín niki rekan firni maror. Mok firni hoiyó na. Rekan firni kella hoó farer? Mok firni hoilé bas fúrai giyé de no ni. Rekan firni hoité lamba mikká, mok firni hoilé buzú, mok firni hoiyó. Toi tuáñrattún engori are, bídiyo banai are, duniyar mazé cúk ar hoóde maincóre biccác diya foredde niki? Ze tará biccác goríbo, tará biccác gorók, no goródde tarare zorurot nái. Ze tará biccác no goríbo, ARSA ye marer, no marer, ARSAre, ARSA haró bañdi niki? ARSA ye maribó, ARSA ye giya Rohingya koumoré hefazot goríbo, Rohingya koumor hefazot goríbar ottón ín hín giyé goi. Ar kiyóre hefazot goittó? Rohingya koum hoçé hefazot goittó? Iín ziín niki eçé bídiyo bikiri banar, itará bálai goré, fangori gorí burai gorédde iín, iín tabbegiri gorédde, iín badda dina tabbe hássa, onna fangori gorí ar tabbegiri gorédde iína. Ze tará bídiyo banai aré tulí diyé, haré dahá de hín, haré dahá diya foredde, ARSA ye marer hín fúna foredde. ARSA ye marer, bouji, añárar noiya, añárar Rohingyar fua, hín dahá diya foredde niki? Hotá hín itará ebbe no buzé, tuáñra giya Rohingya hotá hín no buzé. Kella giya dahá diya forer, kella azzana aibke dahá diya forer. Ende hín íba felain no to. Íba Moge honódin endilla gorí aró dahá dita asé né tuáñrare? Folana zagat mazé, folana, folanar fua, folanar ma, ítar boin hondilla, ítar boin folanaye biya goijjé. Toi baade hoirá taré górot loi dóra diyé. Toi baade taré mari felaiyé. Hínor zimma hon no óibo? Hínor zimma zibá bídiyo banai íba óibo de. Zibá bídiyo banai aré dóra diyé goi gujjar loi zai aré, taré górot loi zai aré, ulla duattú loi zai, bandar duare asé, mazor hulir mazé asé hoiyé de, eggúa, híba hé eggúa zimma loi foribó hínor. Zimma eçé loi no foille duniyai loi no foille ahératot loi foribó. Tui héndilla gorí kella bídiyo banaiyós? Bídiyo zodi banaité mon no hoó de óile no banaiyó. Tuáñrare etok gorí hoó za de, etok gorí murobbi ókkole hoó de, iín tuáñrare ehsas no ódde niki? Yar age yó endilla endilla bicí gollot ókkol goijjó to. Uttún, ettún, ettún, báiyor loi hotá hoó fangori, boinor loi hotá hoó fangori, tabbe ókkol beggúne de, uttú giya ettún report ókkol loi, yare honnán mazé ARSA asé, honnán mazé Allah, bicí dhoóñr gorí hoitó hoór, onóhor hotá hoitó mon nohór. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Te ekkuare góror bútore zai mazor huli male zai dóra dór. Te iín ki? Ibá felain niki? Ibá Mog Borma mara de felain? Dec azad goré de felain ibá niki? Héndilla noó to. Fukor bilot ma bolo óiye, fosímor bilot en hoó de. Astagfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Endilla uggúa ki asé niki? Endilla uggwá felain asé néki? Ín felain no to. Ín mastor felain loi ar ham gora fore ín. Tuáñra de Bañali felainor dekón no zano. Allahu Akbar. Bañali felainor dekón no zano, tuáñra ín sáte mastor felain loi ar goriba honókkan. Dangor gular mazé bari mari bacár mazé sai suti mara fore, noóile no falda. Tuáñra ekkore falda fangói cúndor gorí dahái dór. Endilla uggwá mastor felain asé néki? Rohingya koum bicí salak ói uore uçí giyé goi. Edde dec zaibo de folla. Hálot bicí hóraf. Allar kosom, ki re, iín ki tal? Uçé maa boinoré dec théngor tolottú meçi giyé goi. Ar thaim nái, bicí nái. Toi códde biyaggúne tíaiyaré, youth fuain ókkol asé de ínoré muúntu diyaré, átiyar kini di fare, zeén gorí fare, héen goríyaré, udár adár loiyaré, toi fuaindóre mozbut gorí diyaré, hána diyaré, ínoré fuaindóre códde 3 din diya faibo. Allahu Akbar. Códde 3 din diya faibo. Háilla binna kuthi kuthi thiañ asé de, háilla binna fura diyaré durai di felaile, tuáñra thiañ ín keén goríba de, buzí de, ín keén goijjé de. Yar age de 1942 or mazé añára bout motto haçahaçi óiye de, tuáñra buzí de, tuáñra mundúttu tíaiyaré tará difa gorí faijjé. Mogore içor juab fattór loi diyé to. Hé ottór mazé içor juab Mogore fattór loi diyé. Te yá kiyá no farór? Ebbe iman ebbe héndilla ói giyé goi de né? WY adde tablet bisi bisi de iman de moloi, ulama, mastor beggún, daktor, boiddo beggún dhil ói giyé goi. Eçé bidiyo banadde híine sai suti ar honókkan mastor felain, tar bútore honókkan mastor felain, Bangali felain loiyó na. Bangali felain loiyó. Mutti banai tíai, dekó muttir tole, ar dhákottún de asé, ek dhákottú mutti banai diyaré, ar dhákot tará tíai roiyé. Tará mutti juddó hoddé no ni. Toi ín ki? Ín endilla uggwá giya asé néki, mastor felain asé néki? Ebbe tará górot zaiyaré, tattú boin houwa asé, houwa biya diyé, houwa biya no de, houwa bou ainné, morot fua houwa, houwa honnó hondilla, honnó mazali tará dóri cúndor gorí faribó de, beggún dahá diyaré, endilla uggwá giya asé néki, mastor felain asé néki? Asolor mazé gór foille sóolo ure né, maincór dhemak ó zagói. Iín bicí háiya dhemak ói giyé goi koumor. Endilla zodi óde óile, muúntu zaiyaré hondilla za, Allah becob zane. Tíya óne beggúne zar zar bodite. Tíya dile átiyar kina no fa Arkanor mazé. Military ttu kini faribá tíya dile. Military ttu kini faribá. Thaim ibár mazé. Códde oinno mikkáttú, oinno mikkár hotá bad de félo, Bormar military ttu foijjonto kini faribá. Mog bagittú kini faribá tíya dile. Hotá ottó ene. Fuaindóre fuain bano. Mondu Busi Dongor zin dorbodor ói giyé goi, fuainre cabab, nojuwan nojuwan fuain, hítarare felain diyaré fore bano. Hono uggwá miçá bail di bano de giya manúic tíya gorai do. Ukke ARSA, ukke ARSA, ukke ARSA, endilla niki? ARSAr ham ARSA ye goribo. ARSAr ham ARSA ye goribo. ARSA ttu thaim aá goribo iba. Bethaim maiba ARSAr muúntu foijjé dile endilla maribo de. Noóile ARSA ye endilla bekanun lorai gori no faribo. ARSAre tuáñra maille mogor, itta goille yó, iyan kiya goijjos? Ukke goille yó, iyan kiya goijjos? Mog bagiye zodi fosim mikká mutile de, ite uttor mikká muti de ho. Gollot ma atikka de ARSA ye zodi fosim mikká muti de hoile ebbe direct ite ebbe Uzu uzu mosjidor mehrabor uzu moitte de hobo. Maille yó maijjos kella, no maille yó no maijjos kella, hotolilla sualat okkol gorer. Ín ki? Ín endilla no, Afganistanor uzu so. Afganistanor uzu saiyóre Idris hásil goró. Afganiye foijjonto Talibanore fosón no goitto. Hé Talibane ar Afganistanore Amerikattú keéngoríyore, Amerika guñça Yurupore, Amerika no, guñça Yurupore, Yurupore de Yurupore, guñça Netore foijjonto sottora faiyé de, hone Talibane. Talibane 30 cán ne 35 cán dec, Netor dec, itarar foijjonto taré mutabaiyé. Amerikare Afganistanor mazé borbad ói zabaiyé, mutabaiyé. Ín hone mujahed ókkole goijjé de ín. Zeéngorí háitte, héngorí háitte. Zeéngorí zulum goijjé, héngorí zulum goijjé. Zeto hók zulum goijjé, héto hók diyar háitte. Ibá kital? Ibá añáráre zulum goijjé de ibá. Zulumor bodola lowa foredde ibá. Muúntu ze ham ibá óibo de. Tuáñra no kiyá buzó. Iín gurufór mazé báiyain ókkol, ze zettú fare héttun endilla muhálifi ham no goijjó yá. Amerikattú zodi tiañr gudam, helikáptar, zetodilla pilin ókkol asé, zetodilla saman ókkol asé, beggún hé duror mazé eri dewa foijjé de óile, aró zargót za foijjé, ziín niki decór mazé fura koumoré tobá goijjé, Nesel ingar dilla, Tunkin ger dilla, héndilla, Daktor Bakaruddin bái, Rezauddin dilla, héndilla maincór gobila foijjonto pilingor pakot gorí, pakot uri za foijjé de hoi faro né? Pilingor pakot goríyaré Amerika zaibolla bóli giyé, zaiyói de hoi faro né? Addá motó uriyaré, moriyaré, Afganistanor háwar adda foijjonto bac ói gil goi de yían tuáñra hoi no faro? Afganistanor háwar adda foijjonto bac ói gil goi de. E pilingor pakor mazé loiyaré manúic zai zaiti. Iín báfa foribó to. Hétolla tuáñrattú zodi héndilla mastor felain no táke de óile, mastor felain iín ARSAttú lo, Afganistanottú lo, oinno oinno decóttu héndilla lo. Ze zagar mazé lorai óiye, Musolman adde Islam loiyaré ítarattú lo. Guñça Folostinor mazé, guñça Folostinore tobá gorí felaiyé. Israile adde Amerikaye, fura Yurope. Lekin aijja foijjonto tottoré hábe de dekóne Hamasor muúntun. Tará lerai hé duror mazé no gorí zaiyó no faredde. Duniyattú no corom far, gunáh yó forer hoiyaré. Tará zodi faitto bóli Amerikaye assé goríyaré át tok di zaito goi. Folostinor lerai ibáttun. Uggúa Hamasor uggúa cúñço muñço uggúa fathi loiyaré baijjé de héçe, mabela iín hottór ói giyé fán lage iín. Fura duniyaye zodi Musolman dec asé de beggúne zodi sáñt diyaré zodi goillé don no faribó. Hétolla hoóidde báiyain, añárar ziín Musolman dec ókkol asé, ítararé Allaye Muúmikká mozid tarare himmot douk. Toi zibá niki Mosjidul Aksar zin mujahéd ókkol asé, ítarare Allaye muúmikká kamiyab gorouk, tarár monzilor mosjid foijjonto Allaye tarare foóñsouk. Baden añárar Arkanor zin mujahéd ókkol asé, toi hítarare Allaye tarár sínare mozbutottú mozbut gorí douk. Tarare kuwotore Allaye barái douk. Rohingya koumore hók adde batel sinibálla Allaye de asé rasta gorí douk. Rohingya koume ze tará niki hókkore nahókkor mazé fit gorer, nahókkore hókkor mazé fit gorer, hítarare Allaye hédayot douk. Aú hédayot tor laikká no ódde óile hítarare Allaye hálaf gorí félouk. Endilla hoói hoói aró dua goró na. Iín hondilla muhálef gorór hoói faro né? Hásoton zibá niki Daktor Wakaruddin ba Rezauddin asé. Rohingyar koumor honó fathi uçíyaré Arkanor zobinor mazé lorai goittó no dibo, dibo ek lombor mazé Wakaruddin. Mori giyé goi, e Bekaruddin eggúa asé dé, ite óiye dé, Wakaruddin bout bála accíl. Wakaruddine duniyare adde maincóre córmai dil óile. Itattún, ite cuk káçiyaré zibá niki Bekaruddin na asé, Rezauddin na. Itará hándani moiyum ókkol. Kiyólla? Báiyain, ek ekzon ekkán ekkán hamor mazé layek. Itará ham iínor layek no. Itará zibá niki Daktor Wakaruddinor hándan asé, itará óiye dé mahér motuwalli gorá adde gas bañcór elaj gorá. Iínor mazé mahér dé. Itará Rohingya koumor muúntu zaiyaré nuwas forat, nuwas foron. Rohingya koumor muúntu zaiyaré motuwalli gorón, Rohingya koumor muúntu zaiyaré daktori gorón, Rohingya koumor muúntu zaiyaré siyasi gorón, itarár bútore yián nái. Hétolla bodnosibi Rohingya koumor nosib, zetto de muúmikká da, óiti cúndor aiyé, ahárittú bicí buro ói zagói. Báiyain ókkol, ze zeçé zaiba zogói, ze zeén hoiba hoógói. Age zendilla goríyaré Mondu Bustottú murobbi tíaiyaré, e Mok iín loiyaré, e difai gorá foijjé, Mok iín loi iínoré sóola foijjé, taráre içor duwa fattór loi diyé, ehóno Mondu Bustongor manúic. Allar kosóm, zodi tuáñra zodi ehón zodi héngori no tíodde óile, tuáñra théngottú erettú meçi ebbe sák gorí duwai felaiba, duwaiyaré théngottú erettú meçi ei di fela foribó. Théngottú erettú meçi ei di fela foribó, aijja foijjonto ziín niki Rohingya koumor bútore lou gorom fuain asé dé, tagotola fuain asé dé, iín dahá no zar. Ziín Rohingya koumor maye Arkan zobinolla buli ar biyai de fuain iín aijja foijjonto dahá no zar. Arkanor mazé beca beci sokto hóraf louola fuain ókkol asé. Rohingya koumolla norom, Mok adde Bormalla doro héndilla fuain beca beci asé. Iínoré tulá di no zanedde, iínoré hoói no zanedde, iínoré rasta gorí di no zanedde. Allar kosóm, aijja lóti cúru goró. Añí hotá ibá 2012 lóti ibá hoót así to. Aijja lóti cúru goró. No faro né etodin? Allaye toufik no dil. Aijja to toufik diyé. Aijja to thaim diyé. Aijja to thaim ibá diyé to Allaye. Allah subhanahu wa taala aijja to uñc diyé, añárar maa boinaindor izzot basaibálla bóliyaré, añárare dhebalot mazé uza félaiyé, añára zodi aijja zodi no zani dóile hozar mora moittám né? Añára hozar mora moittám né? Eçé hottún military marer, oçé hottún Mog bagiye marer, oçé hottún ziín niki añárar dhahañt ókkol asé, hítara marer. Añárar dóon doulot zeto dhilla sis ókkole bekkún tará siniyar hári loi zargói. Mor bái, en ókkol endilla de no to, no falla Rohingya koumor siyasot. Rohingya koumor hákikot de endilla no falla. Rohingya koumor bútore endilla lousára de no falla. Uggúa Rohingya, Rohingyar górottún, uggúa hañsattún, uggúa manúic háñçi giyé goi de ítara óile, bañtara suar maijjé, uggúa Rohingyar óile. Aijja ze zindigi mazé acá guzar bonduk no uçá, íte refugee camp or mazé aré AK-47 salar. Zindigi mazé ze dak gutón óile aré gutái no fare. Uggúa Mogor bilari, Mogor uggúa bilari foijjonto, kuttare foijjonto dak gután óile gutái no fare. Íte aijja Rohingya musolmanor moloi ulama ókkolore kotol gorer. Uggúa hókkor jamaat uiththé, hoto duniya jamaat ókkol mili zuli ar tuáñra gura decór manúic átot loi ar héen gorí ar mari, siyasi gorór bóle hoói aré, añáráre bicí sotto felan diyé bóle hoói aré, tuáñra zai héen gorí aré, agreement gorí aré maror goi. Ajib mamela. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Endilla uggúa duniyar mazé insáf asé néki? Endilla insáf? Rohingya koumor insáf endilla de no falla. Bout kessú buzé falla Rohingya koume. Rohingya koumottú loiyó de endilla mozbut falla. Endilla de hóssa lo no falla. Báiyain ókkol, hotá hoilé lamba ói zagói. Ze zettú fare héttu kucíc goró báiyain. Ze zendilla goró kucíc gorónor asé, héndilla goró kucíc no goródde tolla bóli, aijja Arkanor zobinor mazé añára youth fuaindóre añára ziín lou gorom fuain asé dé, lou mozbut fuain asé dé, sina mozbut fuain asé dé, inore añára hoói no zani dé tolla bóli aré añára banai no faridde. Bazi ókkol ze zeén hoibá hoógoi. Tuáñra bicálu háf no faliyó. Ziín Mog bagi asé iín, añárar maa bóinoré, eggúa bói añárar bóinaindóre, eggúa bóinaindóre, 20 zon Mog bagiye foijjonto zena goijjé, zulum goijjé, rape goijjé. Aijja zodi hé Mog bagiré zodi añára sáñt didde óidde óile, petrol tel dóra zodi ar añárar koumoré zali félai de, Mogor ar militarir adde pablikor dres bodoliyaré Mog bagi ine ze zulum goijjé Arkanor zobinoré, 2017 mazé, 2018 mazé, 2012 mazé zobordos zulum goijjé iín. Mog bagiré tuáñra zetará niki bái dhakor, Allaye wallahi dóribo tuáñrare. Kiyólla, ze Moge, ze kafere tor maar bóinor fiçor uore uthiyaré tore háñtto maijjé, rape goijjé, zulum goijjé, te keén tor bái? Tui hottór biyakkol, hottór beiman, hottór nalayek. Ze Moge, ze Moge añár bóinor fiçor uore uçí, añár cíkkat mazé añár bóinoré zulum goijjé dé, héndilla, héndilla Mogoré añí bái hoitám? Hottór nalayekor fua. Añárar Mog bái, keén Mog bái óiye dé ite? Ite zalem, zulum, zulum goriya, zulum kur, haiwan, januar, januaror fuain. Tara no Allaré sine, no tarattú insaniyot asé, no tara hono, tarattú hono dormo asé, no tara kessún rahám asé tarar bútore. Héndilla húdun koumoré bái bái hoitám? Hontú aiccé dé añí héndilla bái hoitám? Auzubillahi minash shaitanir rajim. Hodúne bái bái baner, ar hodúne Mog bagire sáñt dodde. Ajib mamela iín. Endilla goille Rohingya koumottu zaibo goi. Théngor tolottú meçi zaibo goi, akit zaibo goi meçi. Kiyé bái hoiba? Kiyé tabbe goribo Mog bagir? Kire Rohingya koume tuáñrare ki zulum goijjé de? Rohingya koume tuáñrare ki zulum goijjé de? Zulumor mani dahái do. Untu activities gori aiyé. 50,000 manúic der bóle hoór. Untún ARSA re Bangladecor hókumot loi miliyaré tuáñra maror. Kire Rohingya koume tuáñrare ki goijjé de? Ziíne hókolla bóliyaré ze fuainde nizor lou kurbani goittó giyé, nizor jonnot kamaitó giyé, 2012 mazé añárar maa boinaindóre eéngorí dhakáiye dé, ARSU, REF, zeto dhilla jomaat ókkol asé, beggúnore hañdi hañdi dhakáiye dé noni. Tuáñra híya hoçé gila? Tuáñra híya hoçé gila duniyai iánor mazé? Tuáñra híya no accíla? Tuáñrare de añára de hoilam. Honno honno party ókkol asé tuáñra do. Te baade na Allar rahámot yián óijje goi de. Subhánallah. Endilla e duniyar mazé insáf asé niki? Rohingya koum. Báiyain ókkol, ze zettú fare héttun, ehóno hoó zar, barbar hoó zar, kuri mottó hoó zar. Tuáñra Mondu Bosidongor mazé ziín sina mozbut ola fuain asó, ziíne hár hamor mazé muntu de faro. Tuáñra híin fuain ínore átot loiyaré, tiañ foicá ola beggúne tuáñrar Arkanor mazé aram báñgi do. Arkan zobinor mazé tuáñra ARSA no dór diri, ARSA re dito mone hoódde, ARSA re dito mone hoódde né, no diyó. Zorurot nái, tarár ham tará goríbo. Tuáñrar zorurot tuáñra fura goró. Zulum tuáñrar uore ódde. Tuáñrar maa boinaindór uore Mog bagi ín fiçe uore uçédde. Bormar hókumot fiçe uore uçédde. Zulum tuáñre gorédde. Tuáñr cíkkar mazé tuáñr maa boinaindóre zulum gorédde. E ARSU r adde REF or maa boinaindóre honó zulum gorédde noó. Tuáñrattún tuáñrar ham gorá foribó. Hítara dhahait boni giyé goi bóli, hítara candal boni giyé bóli ki? Tuáñra eke candal, candalor mazé sáñt diba, sáñt dita né? Hóbordar, golot no goijjó Rohingya koum. Mog bagi hoó de íbaré. Tuáñra híbar tabbe gorór, híbar giya gorór, goijjó de óliyo tuáñra fíriyar aizó goi. Tuáñrare hóbordar mana gorá zar. Zorfur mana gorá zar tuáñrare báiyain ókkol. Tuáñra zodi héndilla zodi Mog bagire sáñt dódde óile, Allar kosom tuáñrattún dec zaibó goi. Théngor tolottú meçi zaibó goi de. Zindigi bosór gulami gorát táka foribó. Onora aza azire kella gulami boli taror. Gulami kella tuáñra gulamire ektiyar gorí azadi boli gorí táile to yián azadi no óibo. Aza azi, aza azi. Aza azi, aza azi. Hétolla hoóidde báiyain ókkol, aza azi hoó de íba. Yián ki de yián? Aza azi ze tarár decor mazé aza azi taráttu fusár lo. Tarár uzu saiyaré aza azirilla bóli Idris hásil goró. Rohingya báiyain ókkol. Mogoribot, mocoribot ze monokkán mazé asó de koum. Yurop, Amerikar mazé asó. Mondu, Busidong, Rasidong, Kiyotto, Manfara, Fattorkilla. Ze honó zagar mazé Aikkaf lóti Nepede foijjonto, Nepede lóti honókkan issár mazé Rohingya koum asó. Beggúne sáñt do, Mondu Busidongor mazé ziín juwan fuain ókkol asé. Itarare Mog bagiye estemal gorér. Tuáñra Mog bagiye estemal no goittí, tuáñra fotafot mazé, fotafot itarare, itarare tagot do. Itarare mozbut gorí do. Itarar loure gorom gorí do. Itarare saman do. Arang bái do. Telor adde híra mutti johár inor girós bointo mone hoilé, Arkanor zobinor girós bointo mone hoilé, Arkanore azad goitto mone hoilé, Arkanore azad gorí faribó de Rohingya koum. Mog bagi, Rohingyar maa boinaindóre zulum gorer, zenar fuain, zena kur ókkol. Itará honódin Arkanore azad gorí no faribó. Arkanore azad gorá foredde Rohingyattún, Mog bagittún, itarallá agolóti azad. Kuzate azad goríbo de nolla no báifo. Kuzate azad goríbo de nolla no báifo. Zate azad goríbo de. Dec kodi anore zate azad gorí fare de. Kuzate azad gorí no fare. Rohingya báiyain ókkol, Rohingya youth fuain ókkol, new generation ókkol. Beggúnor muúmikká awaz do. E hotá yián fúniyaré fura koumoré azad gorá zadde, fura koumor torfóttun. Bangladecór refugee camp or mazé asó, ze honókkan híttar mazé asó Rohingya koum, ze honókkan zagar mazé asó, ze honó gañtor mura asó, gañtor fiyára foijjonto, dhulonor fua foijjonto, e bura foijjonto, zeto dhilla mozbut ola fuain ókkol asó, zeto dhilla báiyain ókkol asó, beggúne sáñt diyaré Mondu Busidongor mazé new generation ókkol, sina mozbut ola fuain, sina mozbut ola fuain ókkol tuli do. Tuáñrare hári warning diya zar, Rohingya koumor foicá ola ókkol, tifuari tamma ókkol, businessman ókkol. Allar kosom, zindigir mazé Arkanore sófon no dekíba, zeta loiye. Arkan hoódiyan azzu gorí no sóttor dada felaibo. Ibá beci, beci dhoóñr plan. Ibá beci dhoóñr master plan. Ibá beci dhoóñr master plan. Hoibólla thaim nái, tuáñrare añí buzái no zanir. Oinno thaimor mazé añí beci lamba gorí buzáiyum, ehón attún. Ei lamba ói giyé hotá. Añí hotá hoitó saikká dekkí nissara hotá. Lekin Allar kosom, ibá beci dhoóñr plan loiye. Ibá dhoóñr plan. Ibár mazé hokkán dec goilla asé. Hokkán decór manúic goilla asé. Tuáñra fotafot, thaimor uore thaim nái. Ek din dui dinor bútore tuáñra manúic banaiyaré Arkanor zobinor mazé tíya gorái do. Morot zedún more, hédun uçíbo. Zeto moribo, eto bála. Zeto cóhid óibo, eto bála. Arkanor zobin yián cóhidor math boni zogói. Eggúa zodi Rohingya fua zodi baki asé de óile, taré tuáñra átiyar do, taré mozbut gorí do, taré kuwotoré, tar kuwotoré mozbut gorí do, tar sina mozbut asé de, aró mozbut gorí do. Buijjó né? Tiañ foicá zeto dhilla diya foré, eto dhilla diyaré, átiyar kini di. Bazi ókkol tuáñra zodi átiyar kini no zano de óile, átiyar tiañ dile, buijjó né? Tiañ dile ze honó saidottu átiyar loi fare. Bormar hókumotottú loi fare. Kiniyaré. Buijjó né? Tiañ iye kessú no sine. Añára tiañ sai táki de óile, añára no dekír tiañ. Arkanor zobinor mazé tiañ báñgi diya foredde. Mog zodi beiman, Mog munafek, Rohingya koumor zulumkur ókkol, ítara zodi aram báñgi di faredde óile, tuáñra honnúa óiyo de, Rohingya koum, báiyain beci guccá uçér, ar hotá hoitó mone no hoór, hotá hoilé beci lamba zaibo, hossore zaibo hotá, etolla hotá hoitó mone no hoór. Dua goijjó, Rohingya koum, Rohingya báiyain, dua goijjó, ze zettún faro héttún, ze zettún faro héttún. Añáttu wallahi báiyain ókkol beci gat mazé biyaram óil, ei hálot dekíyaré. Lekin Allaye alhamdulillah gom goijjé, onorár dua borhote. Muúmikká yendilla, onorár dua loiyaré, muúmikká yendilla táibolla bóliyaré. Muúmikká yendilla tuáñrar loiyaré kessún rasta dahá dibolla, solla mocora dibolla bóli, Allar kosom, zodi solla mocorar bútore zodi ar hoçé bútore bec kom do foredde óile, a za zodi za forer, a forer héndilla mazé así báiyain, honó héndilla no de no, hálot añára duré fori giyói, híyanolla bóliyaré. Tuáñra en no thaijjó de, manúic ibá honnúa, endilla gorí hoódde. Ibá ehónor bútore aái no faredde ibá. Ehónor bútore aái no faredde ibá. Báiyain ókkol, Allar kosom gorí homodde, Arkanor zobinor nocco foijjonto añdá felaibó. Arkanor zobinor mazé azzu gorí, Arkanor zobinor ekkán ar fothú foijjonto no dekíba tuáñra. Ze plan loiyé. Ibá hétolla hoóidde Mondu Busidongor manúic zodi no tíyar de óile, Arkan átottú zaibogói. Arkan átottú zaibogói. Mondu Busidongor mazé ziín niki foicá ola, thiañ ola, din matá ola, elóm ola asé, dhoktor, maistor, moloi, alem, Mog bagire sáñt no di. Allar kosom, zeto Mog bagire sáñt do, eto tuáñrar maa boinor fiçor uore uçíbo. Zeto sáñt do, eto fiçor uore uçíbo. Hóre faille tuáñrar maa boinor fiçor uore uçí, ar aute tuáñrar fiçor uore uçíbo. Saiyó. Tuáñra zodi Mog bagire sáñt dodde óile, tuáñrar fiçor uore uçíbo de yián, tuáñra zodi yián kéyal gorí baade tarare sáñt diyó. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.